Aluu, tikilluaritsi, tassa unaana beatsiliaraq tassa takutiliarineqarniarlugu, tassa una beatsi pisiarineqarsinnaavoq, unammineq sanaarivara. Qamani studionni computerini tassa sananikuuara, taava wavinngorteriarlugit tassa ugguuna paperikkunik tassa takutinniaannarlugu. Sporit arfineq-pingasuupput, trommit, pianot, qanormaa, soorlu sakkutoorpaluttukujussuit. Tassa tamakkukujussuit tassa. Taakkua tassa samplit, uani nittartakkaminngaanniit tassa pisiarinikuuakka Prime Loops, tassa uanngaanniit tigusaapput, tassa pisiarinikuuara. Taava bassanera 808 taavoq, tassa 808. Tassa beatsi una pisiarlugu immiusseriarlugu, immiunnikortaa, rappernertaa immiunnikortaa uani nassissinnaavatit, taava uani tassa nipigissarujoorsinnaakka. Taava piumaguillu Big Monster Record aqqutigalugu saqqummiussinnaavat, taava akeqanngitsumik soorlu downloaderneqarsinnaanngorlugu. Taava Big Monster Records SoundCloudimi ikkunneqarsinnaavoq piumagaanni. Tassa Big Monster Record ilaasortaqarpoq soorlu imatut paasillugu, soorlu arlaannik saqqummersitsigaangamik tassa e-mailimik nassittarpakka ilaasortaatikka. Taava tassa soorlu suna saqqummersimanersoq tassa nalunaaqutigalugu. Taava downloaderisinnaapput. Tassa piumaguit tassa pisiarisinnaavat. Taava immiuteriarlugu mikrofoni mimminnikortaa uani nassissinnaavat, taava ugguuna nipigissarsinnaavakka. Taava piumaguit Big Monster Records aqqutigalugu saqqummiussinnaavat. Tassa aallartinneraninngaanniit taava vers 1 chorusitaat tusaamanilaarsinnaavatit. Takanna. Taava una drum fillikujussuit tassa Toontrackiminngaanneerput, Toontrackimi tassa sanavakka. Taava wavinngortiinnarlugit. Taava chorusimi iseqqorpoq. Tassa versi pingasuupput, chorus aamma pingasut. Tassa soqutiginnikkuuvoq uunga beatsimut tassa saaffigisinnaavarma, Facebookikkulluunniit, Big Monster Facebookianut. Tassa qujanaq, isiginnaaravit. Bye.